Ҫак уйӑхра ҫӗршыври темиҫе регионта хӗрлӗхен чирне тупса палӑртнӑ. Ҫавна пулах Новосибирск хулинче 134 вӗренӳ учрежденине карантина хупнӑ. Унта 40 ҫын чирленӗ. Инфекцие кӳршӗ Чулхулапа Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенче те тупнӑ. Ҫавӑнпа хӗрлӗхен Чӑваш Ене те ҫитес хӑрушлӑх пур. Ӑна хирӗҫ мӗнле кӗрешмелле? Вероника Павлова корреспондент тӗплӗнрех. Хальлӗхе республикӑра кам та пулин хӗрлӗ шатра ернӗ тӗслӗх тупса палӑртман-ха, анчах та вирус сывлӑшпа сарӑлать. Нумайӑшӗ юнашар регионсене ӗҫлеме ҫӳреҫҫӗ, чире кашниех ертсе килме пултарать. Хӗрлӗхен хӑйӗн пирки тӳрех пӗлтермест, малтан 7-18 кун ӑш-чикре аталанать, кайран температура хӑпарать, вӗтӗ хӗрлӗ шатра тапса тухать. Енчен те чире вӑхӑтра сиплемесен вӑл шала кайма пултарать. Шатрасем тапхӑр-тапхӑрпа тухаҫҫӗ. Пӗрремӗш кунне пит ҫинче, мӑй ҫинче пулаҫҫӗ. Иккӗмӗш кунне хырӑм ҫинче, ҫурӑм ҫинче, урасем ҫинче, ал-урасем ҫинче пулаҫҫӗ. Сиплемесессӗн хӑйне кайма пултарать. Вӑл бронхит, пневмония, менингит, менингоэнцефалит чирӗсем ерме пултараҫҫӗ. Чире хирӗҫ кӗрешмелли чи юрӑхлӑ май вакцинаци теҫҫӗ специалистсем. Прививкӑсен ятарлӑ наци календарӗ пур. Унпа килӗшӳллӗн ачасене икӗ хут эмел параҫҫӗ. Ҫулталӑк тултарсан тата ултӑ ҫулта. Аслисен те асӑрханмалла. Наталья Петрова икӗ ача амӑшӗ. Вакцинаци витӗмӗ пур, тет вӑл. Прививкӑсене эпӗ тумалла тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен ачасен сывлӑхӗсене вӑл ҫирӗплетет, малашне чирлессинчен хӑтарать пире. Ерекен чирсенчен сыхланас тӗллевпе ака уйӑхӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗччен ҫӗршывӗпех иммунизаци тапхӑрӗ пулать. Регионсене эмелпе тивӗҫтернӗ те ӗнтӗ. Чӑваш Енре хальлӗхе 1300 доза вакцина пур. Ку уйӑхра тата 3000 ытла кӳрсе килмелле. Унсӑр пуҫне 7600 доза ултӑ ҫул тултарман ачасем валли хатӗрленӗ. Хӗрлӗ шатраран прививка кашни поликлиникӑрах тӑваҫҫӗ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, эмел пурин валли те ҫитет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов.